Wah, ganna je nyamuk. Pais, lo ko jauh melliang obat nyamuk. Eh, di mana ki beli? Awah, ko pa bellu tau isi bengo toi. Manesseng ko pa bellu mencari non. Eh, maga si mulisu? Eh, melo ka makkutana, malasa ga memeng ro nyamuk e. Aji, beli, beli. Ada gas ta, Aji? He, aga melo melli? Muka beli gas, Aji. Awe, aja mu gura-gura ko engka melo melli. Ko engkalingamu. Aga yaseng? Puasi apa mbali dada raja? Jadi elo-elo ta. He, lo podakku jolo, engka toga raja le suro lo melli gas. Ansar, eh, mago, kalau misalkan pergi ki jalan-jalan, terus dapat ki uang, mau ambil gak kamu? Bah, manessa ni kuambil. Kalau saya tidak kuambil. Karena kenapa, eh? Karena mau ambil nih. Kop, macinna tona seddi botting. He, aga pi pale mutajeng? Macinna ni manre bandangnge. Tapi depa nagenna di papenreku. Awe, lettu ni ga Alex muko borimu? Bah, lettu ni. He, borimu na jolo utes-tes. Oto-oto nombo, aja matanresu nappa moto. Iye, iye. Eh, pekko caramu melo mabbene ko tuli tangasso melo moto? Oh, iye, bangun, Ma, bangun, Ma. Ma, jokkana jolo, ah. He, melo ko lo tega? Loka lo kawing. Apa mu cari, Ceng? Uangku hilangi. Di mana memang murasa jatuh uangmu? Perasaanku di sana jatuh, eh. Terus kenapa di sini mu cari? Karena di sini terang, gelap di sana. Karena bisa ki bantu, Kak. Mau memang ko dibantu apa lagi, Aryo? Masalahnya tuh berapa hari mi ini berak-berak, Kak. Ada kita tahu obatnya kah? Gampang ji obatnya kalau berak-berak. Apa memang obatnya? Ih, cibuk-cibuk. Surya, ada tebak-tebakanku. Tebak-tebakan apa? Kenapa perempuan tidak suka simpan HP-nya di kantong depan? Ndak tahu, Kak. Kenapa memang ih? Karena perempuan tahu kalau di gunung susah jaringan.